Ternyata bikin otak-otak crispy itu gampang banget ya. Aku siapin satu bungkus otak-otak, ini aku mau belah menjadi dua supaya tidak kepanjangan. Bahan-bahan tepungnya udah aku tulis semuanya di atas, jadi kalian bisa langsung screenshot aja. Pecahkan satu butir telur, airnya aku pakai sekitar 350 ml. Untuk santannya aku pakai satu bungkus, bumbunya juga cuma pakai penyedap dan garam ya guys. Diaduk-aduk sampai benar-benar merata. Kalau udah masukin otak-otak yang udah aku potong-potong tadi, ini aku diemin dulu selama 10 menit ya guys. 10 menit berlalu, ini mau aku langsung goreng. Minyaknya harus banyak dan jangan terlalu panas. Kalau udah mengembang seperti ini, baru aku masukkan tepungnya sedikit demi sedikit. Otak-otaknya udah mateng dan siap diangkat. Gimana? Gampang kan? Jangan lupa di recook ya.